Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. Ñawpa kaj octubre killamanta. Amos p'anqapi hatun yupaynintaj kashan kinsa, juch'uy yupaynintaj 7. Jinata Diospaj palabranqa nishan. Tata Dios manamin imatapis ruwanchu, manaraj ñawpajta paymanta sut'inchajkunaman willaspaqa. Diosninchis payqa ni imatapis ruwanqachu sichus mana ñawpajta willanqa tukuy wawasninman imachus sonqonpi kashan ruwanapaj, imachus sut'inchana kashan tukuy wawanchisman willanapaj. Chaymantaraj payqa imatapis ruwanqa kay pachapeqa. Chayta sut'inchawashanchis kay kutipeqa. Chay juchallikuyqa tukukuyninman casi chayasqa. Chay pantayqa junt'achishan kay pachapeqa. Chantapis pisi tiempollamanta hatun manchakuy runasman chayamunqa. Diospaj llajtanqa wakichikunan tiyan. Imachus hamushan kay pachaman hinallamanta chamunqa chay hatun manchayqa. Noqanchisqa wakichikuna tiyan. Tata Diosninchisqa willashan tukuy runasta. Imachus hamunan tiyan jaqay tiempopi, jaqay ñawpaj tiempopi. Payqa willashan tukuyman, mana ni pipis ninanchejpaj mana yacharqanichu, mana ni pipis willawanchu. Chayraykutaj noqanchisqa wakichikuna tiyan kay tiempopeqa. Allinmanta k'askakuna tiyan Diosninchejman. Payqa tukuy wawasninta yanapashan chay munakuyninwan, chay khuyakuyninwan ama qhepakunachu tiyan. Orakusunchis. Munasqa tatay, qan kashanki jaqay janaj pachapi, chaymanta uyarimunki, qhawarimunki tukuy wawasniykita. Willamunkitaj imachus qanqa jaqay tiempopi, ñawpaj tiempopi, imakunachus hamunqa. Hatun manchakuy nishawanki qan, wakichikuy kay chay tiempopaj yanapawayku tatay. Kachamuy Espíritu Santoykita kutirichinanpaj sonqoykuta qanman hina tatay. Bendice wawasniykita, chantapis huchaykutataj pampachay tatay. Qanllapi atinikuyku, qanllapi hatun munakuy tiyan noqaykupaj tatay. Chaykunasta mañakuyki Jesucristo k'acha sutinpi. Amén. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.